Ndibaza icyari kinzanye ngaha ni iki. Njye nashaka umwanya ngende mvugane na bosi wawe, ndamubwire ko ndagukunda. Urumva? Bosi wawe? Ushaka kuza ku kazi, sinabwiye ntuzobimubwire. Umvirize, burya ni bosi wawe kandi ni bosi wanjye. Kiri misi ahora ambwira: "Wa mukozi wanjye, uzorongora ryari? Uzorongora ryari?" Mwabura ukuntu ndabimubwira, ariko ingene je nawe dukundana, jewe ndiyemera nzoza kuvugana na bosi wawe amaso ku yandi, kandi nawe wicaye imbere yanjye, kubera ndabimubwiye wewe udahari. Mvuza basi, ndagusaba ikintu, uzobimubwira muri ku kazi, ntuzobimubwire turi kumwe. Hapana. Kubera gutinya chérie. Ya, nje ndatinya, ushaka Reka asubire gutinya umuntu, tinya Imana yaturemye. Basi kurumva, shaka tuvugane amaso ku yandi, we wicaye imbere yanjye, kandi bosi niyemera, jewe nzoca ndakujyana kandi muhira ndakupresente, nawe uca umwari iwanyu mupresente. Iwacu? Ego, kubera shaka tukore mariage jewe nawe, chérie, kubera ushaka kunyegeza urukundo rwawe. Ndatinya ko nyine nk'ubu unya bosi ashobora kuja atabara avuga ko natuma natangiye gukora ubumara. Wereka gutinya. Ndatinya, sinshobora. We niwizere ko bosi wawe tumaranye imyaka myinshi dukorana, niyo mpamvu ugenda muzi nawe kandi akanzi ingene jewe neza. Ariko je ndatinya, kandi ikindi, reka ngende mabuja, ko nyene mabuja mwina misi asigaye yahindutse hamwe nk'ubu nosanga ari muri salon n'umwanya maze ngayo hava nyirukana. Sasa ariko asigaye afatwa n'ibintu biteye Sasa nta ubwoba. kibazo, ugiye menya ko umunsi umwe nzoza mvugane na bosi. Gusa nje ndatinya n'ukuri, ikindi muhira sinibaza. Reka gutinya, chérie. Ndagiye. Kandi Sawa. ibikorwa byiza, sawa. Umunsi ibiganiro byahindutse. Ibiganiro byahindutse gute? Uretse twaba tuyaga ibintu byo ku kazi, tuyaga ibintu by'akazi. Yo. Ka kazi kacu kararuhisha wangu, wewe sinzi ko ubibona wewe. Nawe karuhisha, none umuntu yogira gute? Yogira gute? Kaya karatecanye umutwe, urumva iyo ndi mu kazi hajya mba numva umutwe uremerewe. Aya, reka. Mw'ijoro hajya, reka reka reka. Reka. Shika ngitse ku gitanda, ryama nk'uwapfuye. Je ngeze muhira kabisa mba ndirorashye, mba meze neza, simfise ibimvuruga, atari nkeneye umwanya mba ndi ku kazi. Asha, nkavyuka mu gitondo meze neza kweri, nta kibazo je mfise. Ebana, umviriza, uno munsi ibiganiro vyahindutse. Je kuva wabivuge ko ibiganiro vyahindutse, kandi je nzi ko tuganira ivy'akazi, ivyo bindi biganiro ugomba unjanemo n'ivyaha. Apana, ubu mfise gishasha uno munsi. Ico gishasha ndakeneye kukimenya. Umviriza, ukunda kubona kenshi ngenda nk'inyakamwe. Nono ubu ndagufitiye ako kademu. Yo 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 yo! Umva, ubu ni ukuvuga yuko, banza unyumvirize kwanza, banza unyumvirize. Yo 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 yo, wewe! Banza urindire kwanza, banza wumvirize kwanza urebe. Ehe. Kutwenga vuba, jewe ndagira mariage n'umuganga. Uzobibona vuba ivyo twenga. Ndaravye. Uraravye? Ye! Nubona we niwagira mariage wewe, ni amezi aya 2 azana nanje nagize mariage. None wibagiye ko jewe n'umushefu wawe? Erega wewe hari ibintu utazuribuka yuko wewe uri hasi yiwanje. He wewe! Umviriza, banza uhore kwanza. He. Wewe wumviriza, banze ukurugutura amatwi wumviriza. Eh. Nakubwiye ko je ndi mu rukundo n'umuganga, uriko uranyumva? N'umuganga, n'umuganga? None kutavyumva? Oh, ivyo bintu vyawe navyo nokwemera novyemezwa niki? Urumva je ndabikubwiye ntunyemera nk'uko uri hasi yiwanje. Rega tugiye mu vy'akazi urazi kuri hasi kuri jewe, ntavyuzi? Wewe ukazorongora nanje na mezi 2 azohera narongowe. None nagufashe, ega umwe wese araba ivy'iwiwe, nawe unyarutse. Reka rero ndakubwire, ndafise ako gatipe yo kagasitsi hewe ha aha, burya iyo mvuye ku kazi nshika ngara kuri phone ngo: "Allô chéri, wiriwe gute?" Reka reka, burya nganda ndabikubwiye kubera numvise nawe biri mu nzira, wari kubona gusa invitation ari gusanga muhira. Bonne chance, nta ngorane, bonne chance ko kagasi. He, kagasitsi. Ah. Sawa, je nta ngorane, nakubwiye ivy'iwanje nawe urambwiye ivy'iwawe. Nta ngorane, izo manza tuzozimaranira kuko n'akazi. Ah, sawa, je ndatashe. None Shawo. wawe. Je mvuye ku kazi ndushe aha, burya ndatashe. Duca hamwe duhora duca hajya imbere Kandi shawe turabe. kandi amahera. Nta ngorane. Tugende. Kamwe canke tugende ariko turabe. urangure. Kamwe canke tubiri ni kabuze. Burya nari ngiye kuryama nabi ariko nk'ubu nca ndyama neza. Kode sinzi ko bayitanga, mwana wa mama. Marene we ndakubariye n'igihe ndakurikira kode. N'ay'inka arahongoka. Yugo, ubwo nibaza guhongoka ko usiganye ibifanga. Musiganye ibifanga, musigaye muza n'amafi. Ndagusavye ugaruke muhira ndakwinginze. Ubu noneho n'ibyanyu twabimenye. Ni ukwandika itangazo. Iminsi igisuma ni 40. Bibi wali kuiba nini? Mumenye naho mutivye njewe mwivye abandi, kandi iryo soko akaba ari ryo barivumbuye, ubu mugomba mwagarutse mubonye babonye ko ntahandi bashobora kwirukanka, rero bashaka birukanke na kwa Donata. Twarabavumbuye, musigaye kujya kubomora amazu y'abandi. Mbega uwivye ntafatwe kandi twarabafashe twarabahemuye. Genda mutwitwarire rero mwana. Kandi nyaruka imiryango iruguruye. Ega twabafashe baje no gusaba ikigongwe. Mubazosaba imbabazi sindimwo. Ega ntabwo sindimwo. Basaba imbabazi. Chakira mugumye. Usaba imbabazi. Chakire mugumye. Nta usaba imbabazi. Urumva ubwesikoro. Ega ubwesikoro baheranye urapfukama. Mubazofukamira jewe sindimwo. Ega si wowe uri kiraro. Uri indaya. Uri indaya, uri kiraro. Sawa muyaya, mbe wasubiye gukora akazi k'ubuyaya hariya. Sindi igisuma. Ukumba amasahani. Naco ntuze abayaya bagume akanuze agatoki kamenyere gukonja isafuriya. Kana gakokoye. Twese nuko. Twese nuko. None basaze mbega uko nugusara kugenda miguru wozi. Umviriza. Sugusara urabona iyi telefoni igugwa iraki 5. Nujya musi natse kubavuriza je ndabavuriza nkanje. Ndabavuriza nkanje. Kandi rubwesikoro mwebigize. None sigisuma mashaka nikure muri iwanje. Urayafise kandi yaheze. Mviriza ndakubwire. Haheza iwe ntihaheza iwe. Urayafise wewe. Jewe uba abagabo baruzuye. Aruzuye. Uri umukobwa ufise amahera ntago wakwirongorera. Nta kibazo yankwike kubera abona afise amahera. Wamuhaye kandi mwaje guteka imitwe ega amahera yaraheze. Guma wikogotako we akari nyuma karahinda. Umunsi uzomupfa inyuma wiboneye ko wewe. Ndagushaka. Yaraje gupfukamura narira. Yateranyije umuryango naramwirukanye. Arashaka. Uramubaza. Ntari umwana wawe. Kwaza ari mararira. Inda none. Yararize. Hari igihe azoza rindira hari igihe azoza. Nawe ashaka namwirukanye. Umunsi yagufata kuzaba ni namwirukanye yo. Maraya babeshu byabaheranye. Ngo ati umugore yange ngo yoga amamesi yo agomba yoga ikambiri. Agomba yisiga ikambiri. Imana ihabwe icubahiro kuba duhuriye na hafi n'ishavu ritaramahera kubera narwo mva navyibagiwe. Sishavu ry'ibikari. Umviriza. Ndakwinginze ndagufukamiye baba yangu. Oh no musi nta makosa nagukoreye. Sawa nanje urumva ko mvuze mu mutekano ntangere. Rero vuga nawe bukebuke. Ugende wihane tujya mugore wawe. Jewe ntako ntagerageza kumwihanganira mugaguma ndondera nije mushaka nkori. Inde. Kugeze yantegera mwibarabara kantukira mwibara mu bantu ngo ndi ndaya imwe mbi ngo ndumusuma ndumubandi ndarushe aho ngeze ndarushe. Arandondera ubona agarutse kuri wowe nawe. Hey. Ubu uri uriregura yanka ukambwira ko wagiye kumufukamira. Jewe ndamufukamira. None ni kubera ko umuntu naho yobitondera mutegera mubona ko yitonda mwamubona ko ari umusazi. Nimba byaramunaniye kubaka abakeneye kubaka nabareke bubake. Ubwo umuza kubamaramaza uhindukira uja gufukamira abandi. Uhindukira uja kumufukamira ushaka. Wifuza iki niki kiwabuze? Niki kintakora? Nukuri nta nakimwe ndakora. None nuko umuja guhunahuna kuri murondera kwiye. Oya vuga jewe hongeze ndarusha. Fata ingingo nk'umugabo. Ufata ingingo nkuko mana oya nukuri. Nurabona niviriye muhira nibirenge. Muga nta kindi kintu yambwiye ngo nabuze n'amahera kugura ikanda mbiri ngo telefone niyo nivye ngo nutu duhuzu ngo natwanuye ahantu ngo ndiko ndonderwa n'igipolisi kugira nyambike ibara mu bantu. Urya mugore nimbagomba gatwe kiwanje kandi umunsi umwe nzomukorera igisaka kimwe zore ndapfa. Yuri imbere yanje uravuga mugushitse imbere yiwe urafukama. Ya jewe Jesse mfukamira upfukamira urya mushere. Wa utamufukamira rimwe kabiri. Ndarushe rero ndarushe. Nimba yakubabaje nukuri ariko ndagusabye imbabarire bwe. Kangara imisi yose wamubwira ngo ndakubabare mugamwe amarugumba baje. Ihorere shashere. Hey. Hora ariko hora. None bikurizwa ni Hora rero. Oya je mama horo je kadumwiza umwinganize jambe ko je ndarusha. Sheri je hey. Uno musi arambona. Nimba byamunaniye kubaka akajeja kuja kwa Petit Frere nimba yemeye kuba umugore wa kabiri turahetse. Hey. Uno musi arambona mama yawe. Urabona ibintu birimo birambaho muri ino nzu. Urabona ko byari nari impfuye ariko ari wanyinshi. Ibintu rero byo kuba ngaha no gusubirana naswo urimo urakura. Byo gusubirana naswo wowe ntubyitege. Ariko icyo gihe warambabaje. Ejo n'ejo bundi ndashobora gufata inzira nkigira nkitahira iwacu mu Kayanza nkafata inzira nkigira. Wowe ugasigara ngaha kubera ku ishuri ukagumana na Samwera ukaguma ngaha. Urumva uzagira ingeso nziza mwana wanje uze wubaha umukuru n'umuto. Ejo n'ejo bundi urashobora uzirera kuko ntituzamana. Urabyumva ibibera ngaha muri ino nzu urabibona, ibyabaye ndi kumwe na papa urabibona. Papa urabona ko yarahatswe kunyica ariko kugira ngo rero mpfire ngaha kugira ngo mfe ataragera. Ejo n'ejo cyangwa mu gitondo nshaka kumva nje nagiye. Nafashe ko shange naduze nasubiye iwacu ku gatumba mugabo ukaguma ngaha. Mugabo reka ngoma ndakubwira mwana wanje. Uzitonde wige. Urumva niwe ntezeho ijisho niwe ntegemeye ko uzashobora kunkura mu mahirwe n'agahinda ndimo. Urumva uze wubaha umuntu wese ubonye wicishe bugufi ntukubagane ntubigisuma ntubigiki wubahe ujya mukozi wubahe abana mu ngano wubahirize. Urumva witonde kugira ngo ure kwamara amashuri yawe. Ngaha ni iwabo w'abantu ngaha naho ari kwa siko wanyu mutoya mugabo si wanyu ntabwo ari kwa siko kandi ntabwo ari kwa nyoko. Ca ubwenge wige cyane uvuye muri kuru wige ushitse ku ishuri wige wicishe bugufi wubaha umuntu wese ubonye. Urumva wanashaka ibintu byo urabona ko ukuze ibintu byo gutanga umukozi wige uze wegera umukozi tujya tunakora ega nawe urimo urakora. Aha ejo ndashaka kugenda ahantu aho bakakwirukana cyangwa ugatigira iki ukagenda ukaba kwa rubanda. Uri umwana uzi kwireba uzi kuba ndateka nzi kugira iki nta muntu umwe adashobora kugutora. Nta hamwe utaba wicishije bugufi urabyumva. Wigeze kuza wikorera. Mama ubwe ntuzogaruka. Garuka njye mu nzu y'abandi bampa indaro bampera umwana indaro bangaburire n'umwana njya mugaburire. Hama papa bazaza kunigira ngaha ega naho banigira ngaha nkapfa batabona aho bajya kunjugunya mu mwobo bajya kunjugunya mu mazi kuko nta muryango wanjye ushobora kunkurikirana. Kandi naho isiko yanyica muto we ntabwo yamwitwarira. Quel groupe? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, vas-y, ok. Gero. Siporo ubunini bwawe shiri. Turagira siporo kugabana. Sasa si wovuga. Sawa basi chérie, okay. Sawa, tugende basi. Sivyo tugomba ko tugende. Ah, wewe natutse. Okay kamushe, okay basi. Ushaka nsinze kukugurira iki? Ushaka nze baze kugutekera iki? Ngira indya ushaka. Bebe baze kugutekera kuri uno munsi. Indya? Imisiba? Ibihori? Ah! Nakubye indya bajya ujya ushanga munda akabebe uzovyare akabebega kavyibushe gafite ibiro binini. Kangana na bread. Yeah. Indya harimo imisiba, inkoko, ibikere. Sa? Baze gucira bikaranga n'iki kuzubwenge. Ehe. Nukumbuye mukeke. Nukumbuye mukeke. Bebe. Bebe. Yo. Ni wawe, ni wewe wawe. Umwana ni wa bread si wawe. Sawa, reka namwumvirize kana. Ndaya y'umugabo gusa ndeka ari umwana. Bebe. Okay basi tugende muri sport basi sport. Umusazi cyangwa umudayimoni soka hanze ndapfutse induru n'umugore wanjye ndapfutse induru soka hanze reka ndagushaka nkakubura umva soka hanze soka hanze sindaguha ndapfutse induru sindaguha njyewe n'umunsi sindaguha ndakoma induru njyewe ndapfutse induru makorata. Musigaye wujyana ngaho umugabo wawe ntabwo siyo bimenya Maduru Madudu Nibiki. Madudu? Yapfuye. Yapfuye ni? Yasanze yamerewe ku nyene. Eh? Ndamusanze ku nyene. Oh my God. Oh my God. Hamagara ambulance, hamagara ambulance ngo. Mama. Hamagara ambulance. Mama. Umuntu arasinziriye ngo yapfuye. None umuntu yapfuye aguma batwenga. Muri chambre gira ningo. Muri chambre gira ningo. Mama. Oh my God. Uka ngaho ambulance. Rero mugororo kukuguru mugororo kukuguru. Mugororo kukuguru Navuzani kwibarabara rya 13 kwibarabara rya 13 ni inimero 10. Ya gira ningo ya 10 inimero 10. Yamba mufise urubanza. Sawa. Nuko rubanza mufise. Sawa. Tugira mariage none. Ko muguma musa. Mutware muri chambre mugarane. Mutware muri chambre mugarane. Nakukubita. Mutware muri chambre mugarane. Twara muri chambre mugarane. Emujana. Mwebwe muko muratwenga mureke nanje nze gutwenga. Sawa, okay. Biraza kubereza. Okay. Biraza kugereka neza. Muri chambre.